Untuk kakak-kakak online, ini kita tutorial warung madu dengan keluar kering. Mantap. Dan biasa kayak punya toko sebelah, tapi ini kering, betul-betul kering. Ini depan. Yes. Ciri-ciri yang kering seperti ini, kakak-kakak online ya. Untuk maaf, kita bukan mengajari, cuma share pengalaman kita. Karena kalau kering, masuk pipa pun atau corong